Poty ne renda, ko año pyahu og̃uahẽre aru ndéve maitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahendukávo petýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe, pohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue, ipuentepáma ko'ág̃a, mbatay ári ohasáva, mba'yrukuéra oveve. Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy. Maitei, maitei rory. Hasýpe aju jevy, he'i Kuruguaty. Ko'ág̃a Abel Benítez rog̃uahẽ jey jekupytýpe ña ñamoñepyrũ jey hag̃ua ñane rembiapo ko ary pyahúpe. Oñemovacacionimígui ha upéi ko'ág̃a mbaretépe oju jey. Tuicha la ore compromiso ñahenduka va'erã ñande purahéi, ñahenduka va'erã ñande ñamomba'eguasu va'erã ñande ñane mba'éva, ñande purahéi, ñane ñemonde, ñane rembiapo. Ñamomba'eguasu va'erã ñande ka'a, ka'a ñane mba'e teetéa. Upéva tradición he'i ambue, upéva ñande abuelo, ijabuelokuéra guive raka'e oipytéve este ka'ay ha terere. Ko ñaiména en, en el mes del terere. Ha avei ñamomba'eguasúarã pe tembiapo, trabajo. La tapicha paraguayo ha paraguayo'ỹ omba'apova'erã ko mundo-pe. Omba'apova'erã ikatu hag̃uáicha okaru. Ñamba'apova'erã enterove ndikatúi jaiko ñañesãingo ambue ñane gentekuérare. Ñamba'apova'erã. Umíva ha'e la ñane ha ñamomba'eguasuva'erã omba'apóva kokuépe. A los agricultores ñamomba'eguasuva'erã. Porque umia'ỹre ndaikatumo'ãi ñande jakaru hetaiterei haimete completoite la tembi'u ja'úva upépe agricultores osea campaña-pe oje oñemoheñóiva oñeñangarekóva ha ojeguerúva ñandéve. Taha'e la ha'éva. Peteĩ mokõi oĩ oguerekóva la ryguasu ápe táva Kuruguatýpe. Ha upéi campaña-pe oĩte, kure, vaka, kamby, kesu, ype, ere, ere, ha upéi la iñeñotỹmbyre katu completoite. Mandi'o, kumanda, avati, manduvi, la oĩvéa ojejapo ha oñeñangareko hese campañaháre, osea agricultura omba'apóva kokuépe. Ha ha'ete lo mitã ohejaséva tesaráipe upévare, péa ko tembiapo rojapóta sábadokue, las 9 guive las 11 peve aja, a ver. Entonces, umía umi, umía umi mba'ére ñande ñañemongetáta ha oĩramo ñanerenóiva ñañemongetáta avei. 0985 95 95 88 péa Radio Agricultura Radio Popular mba'éva hína. Radio Popular mba'éva. Ñame'ẽ avei ñande aguyje a la organización de Radio Popular péa omoĩre péva ñande ñane rembiapo rapépe ajépa. Emprendedor. Ña, ñande jajapo péa, ña, jajapo peteĩ tembiapo jahecháta osẽ porãramo ñandéve ningo iporãiterei ha nosẽ porãirõ jajerurétante disculpa ajépa nde. Pero la intención rojapo porãvo. 0971 847 780 péape avei che renoikuaa péa che personal. Ha la ñande mba'epu, ñane mba'éva ha chamame. Porque chamame avei es patrimonio de la humanidad, pe ñane mba'e avei. Kuru, paraguayo mba'e avei la chamame. Ha brasilero mba'e avei, porque la patrimonio de la humanidad he'ise entero mba'e. Ha upéva porque ojekuaa oparupi. Ha ñande polka paraguaya hi'ãite arã ñarog̃uahẽ avei upéva aja ñande. Ñamog̃uahẽrõ patrimonio de la humanidad-pe avei, la ñande polka paraguaya. Ha ñamoñepyrũna ña peteĩ urgente llamado, Abel, upéva niko nda'arevai ojejapo hague péva pe purahéi ha osẽ tapicha akãkotýgui, ha pe ñane angirũnguéra akãkotýgui ha ojegueraha apu'apu jerépe ha ko'ág̃a ñahendukáta. Urgente llamado. Upéicha héra. Urgente llamado hoy quiero enviarle a seres humanos. Ha'évo peẽme ñe'ẽ joparápe che rembipota. Que cuidar debemos nuestro medio ambiente muy contaminado. Jaikógui yvyra ka'aguy oĩháichamante jaitypa. Eran la reserva la inmensa selva y bosque frondoso. Ko'ãva guerúgui piro'y tesãi pytũhẽ hama. Somos inconscientes por echar los bosques, por quemar los campos. Viru jaipotágui marõ jajuhúva ñamondoropa. Ya sin equilibrio nuestra ecología se va a la deriva. Ñandénte voi ñambyaipaitégui ñande jaikoha. Pues normalicemos ya ahora mismo la atmósfera nuestra. Pe yvyra jaitývo ñamoĩ jeýke hendaguepegua. No contaminemos el aire, las aguas ni a la madre tierra. Péichante jahárõ mba'épa ohasáne ñande ra'yre. Todos industriales controlar debieran desechos nocivos. Ha mba'yruguatápe ha tatĩnenguépe mba'asy ome'ẽ. Nación poderosa prueban explosiones de armas nucleares. Pe y ombyataígui mymba ypeguáva ote'õmbaite. Los aerosoles producen rotura a capa de ozono. Upéicha rupíma kuarahy ojopévo hakuhakuve. Químicos se ufanan, fabrican veneno de fatal poder. Umíva voínte mbyky omboguepávo ára rekove. Los fertilizantes como herbicida y así plaguicida. Jaiporu vaígui ñambohasypáva oĩva guive. Viene la sequía, vendrán huracanes, el mar se calienta. Yvu hypapáva ka'aguy opágui yvy iperõmba. Control de equilibrio será lema y leyes de entes estatales. Upépe okueráne mba'asy ñañágui tetãkueraita. Seamos conscientes, basta de locura, no más destrucciones. Ko yvy anivéma oñembyaihágui ñambyaipave. Y ya arrepentidos de nuestra imprudencia luchemos unidos. Ñañomoirũmbárõ ñamoporãvéta kuarapy pave. Urgente llamado, péicha héra péa ombohéra hikuái péa ha iporã la la imensaje la he'ía he'ía ñandéve. Ñañangareko ñande yvýre, péa nañandelávoi. Porque lo mitã ohapy, ombyai, oitypa, ojaty. Ha entonces upéicha rupi ou ko'ã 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 mba'e vai, ko'ãva apañuãi oúva ñande ári aja ñande. Ha máva la ohasa asýva ñande jey. Ha lo mitã noñeme'ẽi en cuenta la ñañangarekóva ñande róga, ñande sýre, la madre tierra he'íngo ambue ñe'ẽme. Ñande sy, ñande sy guasu niko la yvy. Yvy apére mba'e oikóta lo mitã oñorairõ ojojuka hikuái ijyvyrãre. Ha upéi katu ombyaipa, ombyaipa la yvy, oitypa la ka'aguy, mba'eve noñotỹi ha umíva naiporãi. Hi'ãite va'erã ningo jaikuaaka ko'ápe ha ja oĩko oikuaa voi sino ndojaposéi lo mitã ha'eténgo ndovy'avéiva ko yvy apére ha oĩta ndovy'avéiva. Tekotevẽ ndevy'avéi ko yvy apére oĩ ojuka iñangirũme, ojejuka ha'e, oñomonda kuehénte amo Villarrica rutilado peteĩ ñemonda, omonda ikuke ojuka peteĩ tapicha mba'apohárape ha heta mba'e oĩ, heta mba'e oĩ. Upévare hi'ãrã ñañomongeta, ñañomongeta ñañohendu péa. Ha japytu'uhárõ ñahendu purahéi, ñahendu purahéi imba'epu ha ñahendu la ñande polka paraguaya ha ñahendu avei chamame, patrimonio de la humanidad. Ha che suerte-gui che aiko ary kóvape aha jeýma Festival del Chamamé Corrientes-pe. Ha upépe ojevy'a. Ojevy'a porque ojehecharamo la imba'epu la chamame, oñemomba'eguasu la tembi'u, pépe pe chipa mboka he'i ha'ekuéra pe kavure ja'e ñande, chipa asador ja'e avei, umíva ha'ekuéra omoĩmbaite chorizo, asadito, ere ere, empanada, locro, pe puente Pesúape oñekaru locro, ha oñeambosa katu este piréka ja'éngo ñande ave ha este mba'éichiko héra chipakuerito cocídore. Porque la ka'a ha'ekuéra ohayhueterei avei ñande jahayhuháicha. Okai'u ha oterere hikuái ñandeichaiténte. Corrientes, Formosa, Misiones, upéva ñande ñande yvy voi raka'e yma. Yvy ñande pueblo originario he'i a lo mitã. Los indios guaraníes eran habitantes de esa zona. Upe rupi oiko va'ekue raka'e hikuái. Ha upéicha rupíngo peteĩ péa ko tapicha ndaha'éi correntino. Péa onaséntema la corriente-pe, ou va'ekue mombyry, ha upeichapa voíko upéi oiko la mestizo aja mombyry ojeju raka'e ojedescubri la América. Upéva pa'ũme ou raka'e don Mario del Tránsito Cocomarola, péa peteĩ músico oje ou va'ekue ambue Europa lado. Ha músico ha'e ha ocrea ojapo péa ko chamame ha ombohéra Kilómetro 11. Nde rendápe aju jevy de nuevo a implorar tu amor, solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry, la culpa mante areko de los tiempos que he sufrido, por eso que ahora he venido a kangyete aiko. Aníke nde resarái que un día este cantor te ha dicho llena de amor, nde rehe ndavy'ái, che ndaikuaái angaite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekova'ekue che rehe. Ani nde pochy, anga chendivéi, desengañoite mante areko, achakatavy, anga aikuaha nde rehe kuña che péicha aiko. Péa músico bandoneonista ha'e Mario del Tránsito Cocomarola, upéicha la héra teete. Onase araka'e 1918-pe. Are guaréma péa. Ñande ñaiméma 2000 ári ko'ág̃a ya cien año y pico-ma. Ha ha'e ojapo va'ekue péa ko mba'epu. Ombovy'a hag̃ua angirũnguéra omba'apóvape, amo corriente zona rehehápe río Paraná rembe'ýre completoite oñemba'apo, oñemba'apo kokuépe, arrotýpe, estanciaháre, ha oje'e voi chupekuéra Mencho la omba'apóva upépe, ajépa. Ha ñande katu ápe ñande retã Paraguáipe oñemba'apóva ka'áre, kokuére, agricultor y son mensú la omba'apóva ka'áre, upéicha akue avei. Ha oĩ ñande purahéi apoharakuéra ojapo va'ekue avei. Ha heta, heta purahéi ojejapo la purahéi oguerekóva peteĩ jerure. Ha upéva pa'ũme oĩ hína peteĩ purahéi ojejapóva Abel. Aikove reve hi'ã. Upéva nda'arevaírinte ojejapo upéva pe purahéi. Aikove reve hi'ã. Jahekamína ñande Abel ha ñahendukami ñande rapichakuérape. Hi'ã péicha renói ñana 0971 847 780-pe. Osea katu 0985 95 95 88-pe. Eh? Eh, Richard, Richard, upéva ñamomaiteimi ñande rapichakuéra omba'apo hína ápe ñemopotĩ, hablando de ñemopotĩnte, ñamopotĩva ñande róga, ñande róga ha ñande róga jerére ou peteĩ mba'asy vai hína ñati'ũ oguerováva ñande rehekuéra. Ani ág̃a heta kokuehe ou haguéicha ogueraha ñane angirũnguérape ha ñandéve avei. Entonces ñañangarekomi ha ñañopytyvõmína. Aguyje, aguyje enterove omba'apóva hína upépe ha maitei pojopy, ha maitei rory chupekuéra Richard Ayala, ha'e oime omyakã peve peteĩ una partida mitãrusu ajavate kuñataĩ oĩ avei. Ha maymáva oĩmbaite hína peju va'erã jekupytýpe ha ñamopotĩ ñande plaza, ápe Plaza de la Amistad oĩ ápe ñande radio ypýpe. Entonces ñahendumína, aikove reheve hi'ã. Aikove reve hi'ã revy'ami chendive Sapy'amínte jepe ndaikatúi ramo are Ani amano rire nderehe ipepyhare Taikuépe ne ko'ẽ reimeségui chendive Aikove reve hi'ã vevuimi che pojopy Che korasõ tahory tovy'áta hetia'e Ani amano rire pe che ári rejeity Reñohẽ nde resay ndaha'éi mba'evete. Aikove reve hi'ã pumbyry che renói, che apysápe tahemói ahendúvo ne ñe'ẽ. Ani amano rire mombyrýgui rejua'i, jechaukaségui rei rejúva che rechase. Aikove reve hi'ã che jopói yvotymi, peteĩ ha'eñomi avy'áta heseve. Ani amano rire yvotytýpe che moĩ, upéva vyrorei opáma che rekove. Aikove reve hi'ã che rehe reñembo'e, pytu'úpe taikove tovy'a che kuaaha. Ani amano rire Tupão remyenyhẽ, pa'i remoñembo'e opáma che vy'arã. Aikove reve hi'ã Kerami pupe reju, mbaraka regueru javy'a oñondive. Ani amano rire aty guasu nemoirũ, yvy remosununu rembovy'a ambue. Aikove reve hi'ã ñe'ẽ poty mbykymíme, reg̃uahẽ che tapỹimíre che jopói hag̃ua pype. Ani amano rire che tyvýre remoĩ, ñe'ẽ jeguapa rei ndaha'éi mba'evete. Aikove reve hi'ã revy'ami che jave, ñamyeñói oñondive mborayhu mimbi sakã. Upe jepe tambota amo yvága rokẽ, topytu'u che rete yvyguýpe topyta. Aikove rehe hi'ã he'i péva peteĩ mba'e jerure ojapóva ñandéve tapichakuéra imba'epu rupive. He'i aikovére jaikove pévango peteĩ hasýva he'i hína. Peteĩ hasýva he'i ambuépe, he'i aikove reheve hi'ã eju che che renói he'i mba'e he'i pe mba'epu pe celular mba'e mba'e ja'e upéva emoĩmi mba'e ja'e Oimemi ñahendumi mba'e la he'íva. Oipota jaha jahechami ñañemongetami. Che renóina pe py py. Aikove reve hi'ã revy'ami chendive, sapy'amínte jepe ndaikatúi ramo are. Aikove reve hi'ã Ani amano rire nderehe ipyhare. Ñemongetami hendive aje nde. Upéva la ojeruréva ñandéve. Ha ja hi'ãite va'erãngo jajapo upéva. Sapy'amínte jepe he'i. Osea katu ikatúramo rehenói pe celular-pe aja, py mba'e piko upéva la héra? Pe pumbyry ñe'ẽme momaiteimi chupe aja. Oĩ heta ñande rapicha oĩva jaiko asýpe hína. Ha iporãite va'erãngo mba'eguasueterei va'erãngo la jajapóramo hese upéva, upéva la ojeruréva pe purahéi rupive. Ha ha'e haguéicha hína ñande, a ver, ñande ñane rembiapói tuicha hína la ñande emprendedor he'íko pe oñepyrũva teĩ tembiapo ojapo. Ñande la ñane emprendimiento ñahenduka'arã, ñahenduka'arã ñamomba'eguasu'arã ha'e haguéicha hína la ñane ñane rembiapokuéra, la ñane retã Paraguái rembiapo ha upéva ñahenduka. Oiméramo ñanerendúva ajéva, ha upéva la jajapo va'erã. Ha upéva upearã la artista ningo, la artista ningo este la artista ojepopetea, o sea oporombojepopetea. Ha amo corriente-pe katu ojerosapukái voi. Entonces, upéva la artista, peteĩ artista la iporãramo, ojejepopete chupe ha opurahéi jave hína oñehendúi chupe. Ndaha'éi la ha'e opurahéi ha nde katu reñe'ẽmba rei hína. Ndapéicha eñatende arã pe tapichápe pe opurahéiva, pe músicore, upéva la artista hína. Upéva, upéva ha'e la ovalea. Ha ñande upéicha he'i, la oiméramo ñande la ñane rembiapo oñehendu hína, entonces ñanehendu kirirĩháme opi katu ikatu ñanerenói. Oĩ audio orahaka ahí. Buen día profesor, avei upéicha ahí angirũ Abel, ahendu pene rembiapo che iporã, igusto, pe alegra ñande ko sábado porãite ko este día. Ha ikatúramo pa nañehenduimi arã peteĩ chamame jamás te podré olvidar Oscar Pérez grabación oĩna sapy'ánte ijáramo peẽme. Péva ko tapicha ñanerenóiva rome'ẽ nde aguyje che angirũ, péro ndoroikuaái la nde réra ha eh Richard Ayala jamás te podré olvidar upéva upévango ñande jaikuaa voi tío Pilarense jamás te podré olvidar upéva ko este he'ẽ mbochy ha oguereko peteĩ jerure mbarete hína ha peteĩ ñemombe'u avei omombe'u hína de que oguerekoha ikorasõ mbytetépe la Ekamina ñahendu ñakumplíma ndive con ñande rapicha ndive. Upéva ndaha'éi, oheka ñande ótro. Péva ko ñande grabación este pe ha'etéva jaheka va'erã. Jamás te podré olvidar ko ña Disipando ya la ausencia que tu querer me ha dejado, hoy triste y abandonado, lloro tu vida cambada, pero sé que volverás un día al caer la tarde, entonces con fe y donaire sabrás que no te olvidé. El recuerdo de tu amor se quedó grabado en mí, jamás te podré olvidar, aunque lejos estés de aquí. Hoy recuerdo evocar lo que fuera nuestro ayer, pero ¿qué vamos a hacer si el destino quiso así? Has de volver otra vez, mi hermosa kuñataĩ. Entonces juntito a ti no habrá pena ni dolor. Renacerán los amores que hoy dejaste abandonar. No habrá nada del pasado que nos separe jamás. El recuerdo de tu amor se quedó grabado en mí. Jamás te podré olvidar, aunque lejos estés de aquí. Hoy recuerdo al evocar lo que fuera nuestro ayer, pero ¿qué vamos a hacer si el destino quiso así? Efectivamente, nuestro destino se hizo así, ajépa iñasãramipa niko ñane pehẽnguekuéra. Los hermanos están dispersos, upéva iñasãrambi. Están por Buenos Aires, por Corrientes, por Posada, por el Brasil, por todos lados del mundo están, por España están nuestros hermanos, nuestros padres, nuestras madres. Entonces por eso es que los recuerdos se llevan a través de la música. Jamás te podré olvidar, escribió un chamamecero, un correntino, para hacerle escuchar. Nuestra programación de hoy de polcas y chamamé. Nendivente, Nendivente, así se titula una polca paraguaya, una expresiva polca paraguaya, Nendivente. Abel Benítez, estamos aquí en Radio Popular de Curuguaty, con una programación especial de los sábados, desde las 9 hasta las 11. Nendivente. Era la ñande purahéi. Ñandu kata. Ñandu. Nendivente, nendivente. Che aimérõ avy'apáva, avy'ánte mopa ára, ag̃aguáicha jajoayhu. Nendivente, nendivente, che ajuhu tory maymáva, ha vokói ndorojecháirõ che aho'i techarapu. Nendivente, nendivente, ko che ánga ipiro'ýva, ha iñasãiva che rapépe opaiteichagua yvoty. Nendivente, nendivente, che aikove ha che resãiva, ha ikatúrõ ndeheguínte nahi'ãi che pyre'ỹ. Nendivente, nendivente, che aikoséva opaite ára, ha tove ne mborayhúpe, tambogue che mbiay'uhéi. Nendivente, nendivente, che ajuhúva ipochy yvága, ha upehápe ndéve añóma amosũ che purahéi. Nendivente, nendivente, che aime'írõ che angatáma. Aikove anga rohayhúgui nderehénte che aguaráma. Nendivente, nendivente, oje'e jepe oje'éva. Ojehu jepe ojehúva nendivente che avy'a. La música calma el espíritu y alegra el alma. Ese es el objetivo de la música. Ñahendúramo ñane tranquiliza ñande ha ñanembovy'a voi atu. Esa es la alegría que nos da la música y se llega hasta los lugares más lejanos a través de los medios de comunicación. Ahora a través de YouTube, Radio Popular Canindeyú, Podés estar observando, mirando, viéndole a, al amigo de usted, al profesor Rivero que está dirigiendo esta programación con música, con polka y chamame. Un abrazo fraterno para todos los amigos, para todos los que me ven, me escuchan. Estamos... Hoy es 18 de febrero del 2023. Hi'ãite arã niko ohendu ñane rembiapo, ñane rembijerure avei. Ñande ja, ñande jajeruresea voi la ñande puraheikuéra ojerure avei. Entonces ñepytyvõme jaháta chupe. Ave Luenite ndive, ave Radio Popular-gui ja jajokuái yvytu pepóre ha Ñahenduka, ñahenduka. Amombe'umíta peẽme ko kueve ija chéve ha ahákuri la provincia de Corrientes rembe'ýre aguata. Ha ag̃uahẽmi la Ituzaingópe. Ituzaingó hína ñande táva Ayolas rovái. Argentina otyláo. Upépe oĩhína, upépe ojejapo pe represa de este Jasy Retã. Ha ojehasa, areko la oportunidad ko 70 ári ambotývo ahávo hína. Eh, ahasa peteĩ colectivo'ípe rohasa peteĩ minibús-pe, rohasa la represa ári ja ojehasáma. Ha amaña la mba'éichapa ombohasa hikuái la barco. Umi cargado oúva yvatéi lado ha ohóva yvýi lado, he'i a lo mitã, oguerúva soja, oguerúva ambue cargamento, o sea, ikatupyry hikuái umi gente, ikatupyry la ñande mundo pegua tapichakuéra, mba'éichapa ojapo hikuái pe tembiapo. Ha Ituzaingó héra peteĩ táva de la provincia de Corrientes. Ha upévape g̃uarã ningo ojejapo peteĩ Ituzaingoguápe g̃uarã ojejapo peteĩ chamame ha ombohéra hikuái El Gato Moro, omomba'eguasúvo hína peteĩ tapicha Ituzaingoguápe. Upéveve rehasávo la Ituzaingo, osea péva pe corriente tuicha javeve, estancia, estancia, estancia memete voi, eh? El Gato Moro, upéicha héra. Ha Entonces hi'ãite ningo la ikatúramo ajéva jahechami ha ndaikatúiramo niko che amombe'u upévare ajapo péa ko ñahendúi ko chamame. Cuando escucho el gato moro me acuerdo de Ituzaingó y de don Ernesto Esquer Zelaya que así alias se lo llamó, también de la estancia Santa Tecla que abrigó la tradición. Hoy me embarga la emoción al brindar este homenaje al correntino paisaje a tan ilustre varón que vive en el corazón del bravío paisanaje. Don Antonio Tarragorros, péa ko tapicha el rey del chamame, oje'e chupe. Onase va'ekue peteĩ táva héra Kurusu Kuatiápe, provincia de Corrientes. Ha heta tembiapo ojapo. Ohóma pyre'ỹme avei. Ita'yréntema oime Antonio Tarro hijo. Upéva ikatupyry ha ituaichaiténte avei. Ha Ha upéicha, upéicha ñaime ñande ñande corriente ha ñande táva, ñande táva Kuruguatýpe niko oime ñane angirũnguéra mbopuharakuéra. Eh, oñeha'ãmbaite oho va'ekue apyre'ỹme ñandehegui don Porfirio Urbieta. Oho avei don Antonio Vega ombopu va'ekue hendive arpa. Ha mba'éicha Duarte, ñane angirũ Duarte oime gueteri yvy pytã otyláva opurahéi. Duarte Domínguez ndive opurahéimi va'ekue. Ha don Luis Alfonso ha'éngo ha mba'éicha héra ñande guitarrero'i este Jasykañýme oĩ va'ekue he'i mbaraka mbopuha. Ha ñande reja he'i ha'e. Ha péichante oĩko la mundo ajépa nde. Ha jaikovéva jajoecha ha ndajaikovevéiramo katu ñañoha'arõta amo. Ha upéicha. Ha ojejapo purahéi, ojejapo purahéi oñemomba'eguasúvo ñande, ñande táva. Ha upéva pa'ũme oĩ che kuruguaty. Che kuruguaty ojejapo ñande táva Kuruguatýpe g̃uarã. Mba'éicha héra ñane angirũ oúva? Santiago Mbusu, Santiago Mbusu ou he'i ojapysaka ika'aýre, ha'e oguereko ka'a che angirũ ha'e ojopy'i chupe. Ko ro'y oumi ko enero, enero, febrero méme oumi peteĩ ro'y che. Lo mitã oñemopóncho. Entonces ñamomaitei ápe Huracán Chetĩ audio ñane angirũ suboficial Mancuello. Ñahendumíta mba'éva la he'íva. Mba'éiko la aipúi? Ndaipuvaléi la nde audio, Rosita Mancuello he'i. Iñimportante ñahendu la música paraguaya emochamamemimi he'íva. Mba'éicha ne amigo ave hína. Ave hína. Hína. DJ número uno, eh. Fuerza. Rosita Mancuello ojapysaka ñanderehe hína. Ogusta chupe la música paraguaya. La paraguayo-pe ogusta la música paraguaya. Ha ogusta la chamamé avei, porque la chamamé ko peteĩ mba'epu horýva. Upéva toryrã. Ha la polka ngo upéicha va'ekue avei, toryrã ñemongetarã ha jejotoparã va'ekue yma. Upéintemo ou ambuegua oguerumi peteĩ mba'epu pararã peteĩ ha upépe lo mitã itarovapa. Aparte de que la chiriki yma oje'u va'ekue michĩmínte, michĩmínte va'ekue voi. Ha ko'ág̃a ojesyryku. Péva la he'íko upéva San Juan, este, upépe oĩ la chiriki. Ha upéva ha'ekuéra la ibebida, jepeti preparado allá-nte. Pero la i, upéva la caña, cañante voi, este, mba'e takuane'ẽ rykuere oike lo mitã akãme he'i oĩva guyryry ha guararãme ohendúvantema ombopu. Jahami, ñahendumína, che Kuruguaty, ñamomba'eguasu ñande táva Kuruguaty. Upéva ñande, ñande róga, ñaikoha ha heta cheichagua hína ou va'ekue ambue távagui ou ha ojehogapo ha oje oiko ápe omba'apo ha ñañangareko va'erã, ñañangareko ñamopotĩ va'erã ñande róga jere ha la ñande táva. Che Kuruguaty. Ohechaga'úgui che kuruguaty nde rehechahóva. Ijoha taikóva kunu'ũ raity roheja guive. Ko che rekove la nde rehe'ỹ ñeimo'ã ikangýva. Márõ ikatu'ỹva ni che ñemíme ohupytyve. Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére. Ka'aguy yvate ahami aheka eirasaite. Ahami aike umi naranjaty iñypytũháre. Ondita che kuáre che ñuhã recha asaje pyte. Aréma reikóva jeka'aty anga tesaráipe, Péva rety'ãime aipo'o yvoty nde amyapesã. Rasage kota oikomi nde réra okára potýpe, Ani ka'aguýpe tesarái pohéi ne año repyta. Aipotáinte che mbya che rupa iñe'ẽmeg̃uáme, Aiko reiko'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã. Tupã ndeipota omyatyrete arandu che akãme, Ha enterovetépe ko che maitei ame'ẽ hag̃ua. Ha enterovete ñame'ẽ hag̃ua ñane maitei aje, che Kuruguaty. Kuruguaty táva, táva neporãva, táva ani la lo mitã ñambyai la ñande táva, ani la jajapo la apajuãi, ani la jaiko la ñeko'õme, ani la jajapo la apajuãi. Ñañeha'ãna jekupyty ha ñamba'apo ikatuháicha. Ñamba'apo va'erã ikatuha la ikatúvante oĩko jajapo, la ikatu'ỹva iko mba'éicha jajapóta. Entonces ikatúva jajapo. Ani jajapose ambue tembiapo la nañande nañande ikatúi voi a lo mitã. Porque ñane kuã voíko ndojojái. Oĩ heta, che ndaikatumo'ãi aikyra'o ave Abel-pe la imba'apópe. Porque che ndaikatumo'ãi ajapo pe tembiapo. Ha upéicha ñeha'ãrã enterove jaikuaa moõ peẽpa la ikatu. Ndikatúi nde jajapo ambue tembiapo nde ndaikatúiramo. Ha la ne akã kotýpe noĩramo he'i ko che angirũ Jakare Basili. Mba'e oiko pe Jakare Basili ndive? Oime ovy'a jey tuicha oky, aréma oiko ka'aguýre anga. Odipara para, mba'éiko héra tatágui. Aníkena lo mitã jahapy jave pe este ñanandy vai, porque sapy'ánte oiko ojerova otro otro mba'e pirúre ha okái, okái ha oiko ivaíva. Ha jaha hese Abel Benítez ñambopu jaháo ñande purahéi che Kuruguaty ñahendúma ha Ambue, aníkena ñaheja tesaráipe la ñane mba'éva, ñande costumbre, ñande tradición, ñane rembi'u, ñane ñemonde. Ha upéva pa'ũme, ambue, ambue purahéi ojejapo va'ekue tembiapópe, o sea tembiapo ojejapo va'ekuépe. Puerto Tirol héra peteĩ táva, peteĩ táva péa Chákope, ndaha'éi Corrientes-pe, Chaco, provincia de Corrientes-pe, de, de Chaco, cerca de Resistencia, upépe oĩ va'ekue peteĩ Puerto Tirol, ha upépe oĩ raka'e peteĩ fábrica kakuaáva yma, yma, ha upéva ojejapo quebracho-gui, ojejapo quebracho colorado, upéva, upévagui ojejapo la tanino, peteĩ fábrica raka'e. Ha ijatýpeve lo mitã ha peteĩ río rembe'ýpe, peteĩ arroyo rembe'y, ha ombohéra Puerto Tirol. Ojapomi Porque eres la flor del Puerto Chaco, Tirol te héra. canto Puerto Tirol, Para mí fuiste crisol que forró mi entendimiento. Te llevo en todo momento junto a mi peregrinar y siempre te he de cantar al compás del instrumento. En noches primaverales, al reflejo de la luna, dibujada en la laguna, cantaba mis madrigales, aprendí en los quebranchales pasar la vida cantando y en mis versos ir dejando cual miel queda en los panales. Tira al pueblito querido, rinconcito abandonado, recordando tu pasado. Yo jamás te olvidaré, mientras vivas llevaré como recuerdo querido, porque en el Chaco ha sido donde pasé mi niñez. A orillas del río Negro, escuché por vez primera con dulce voz verdadera del amor de una mujer. Por eso lejano ayer, mi recuerdo más sincero, a vos escucharte quiero hasta que te vuelva a ver. Por eso lejano ayer, mi recuerdo más sincero, a vos escucharte quiero hasta que te vuelva a ver. La canción expresiva Puerto Tirol, en homenaje a un pueblo, peteĩ táva oĩva Chaco-pe, Chaco argentino-pe. Entonces se le, se le había hecho esta canción, se llama Puerto Tirol, ejecutado por los, los amigos brasileros que son de Mato Grosso, son también chamameceros. A no perder nuestra tradición, nuestra cultura, nuestra música, nuestro, nuestro, nuestra manera de ser. El chamamé es patrimonio de la humanidad. También la polca paraguaya, la guarania, que estamos en lucha de que sea reconocido por la UNESCO como patrimonio de la humanidad también. La expresiva música paraguaya, la nuestra, la auténtica. Hablando de auténtico, auténticamente, la perla del sur es reconocida como la auténtica perla del sur a la ciudad de Pilar. Y Carlos Miguel Jiménez, uno de mis coterráneos, porque yo soy de origen del Ñe'ẽmbuku, entonces también me pega muy fuerte Flor de Pilar, la música, la expresiva música paraguaya que este, galardona a las mujeres, a las mujeres pilarenses. Vamos a escuchar. Luis Alberto del Paraná había llevado a la música, escrito por Carlos Miguel Jiménez. Será preciosa como una rosa la guaireñita y la azucena blanca azucena parecerá, mas con la gracia llena de magia de su sonrisa, siempre la vence la pilarense mi receda. Luce y destella como una estrella la encarnacena, joya que brilla desde la orilla del Paraná. Es primorosa cual mariposa la concepcena, pero más dulce gana y seduce la del Pilar. Mi alma sueña con la luqueña maravillosa, y estampinas por jazmín del Chaco mi adoración. Pero por siempre la pilarense más deliciosa, tiene ganado sitio sagrado en mi corazón. Es cual serena virgen morena la misionense y la trigueña carapegüeña mburukuja. Pero el orgullo de mi terruño la pilarense, con los claveles de los vergeles de mi Humaitá. Casa Peña será la dueña de un raro hechizo, nuestra lozana dalia serrana paraguarí. Pero parece a la pilarense que Dios la hizo para que fuera nuestra primera flor guaraní. Y si engalana la villetana su agreste huerto, porque natura le dio hermosura de la mamá. La pilarense cuando florece su bello puerto, es la hechicera de la ribera del Paraguay. La auténtica perla del sur es la ciudad de Pilar. Porque hay unos dichos también de que Encarnación es la perla del sur. No, la auténtica perla del sur es la ciudad de Pilar. Y es por el significado que le había dado el recordado y el patriota don Carlos Antonio López y el mariscal Francisco Solano López, cuando construyeron las grandes obras en la ciudad de Pilar. Él le había puesto el nombre de, o el sobrenombre a la ciudad de Pilar de la Perla del Sur, por tenerla ahí a una perla, a Juanita Pesoa, oriunda de la ciudad de Pilar, don Francisco Solano López. Él lo había puesto, él le había puesto ese sobrenombre a la ciudad de Pilar, la Perla del Sur. Así estamos disfrutando de esta programación. Y ponerla, Carlos Miguel Jiménez fue un gran escritor, recordado escritor de la música paraguaya. Ha ojapo niko la purahéi opaichagua. Ha la chamame ojejapo avei opaichagua. Oĩ peteĩ purahéi, o sea peteĩ mba'epu ha ojepurahéi voi ae. Héra retorno, héra. Ko ñande jajapóva hína Abel, retorno ko he'ise eju jey ajépa nde. Ha estamos retornando a este trabajo, a esta humilde actividad de ofrecerle a los amigos una, dos horas de música y de, de palabras y de, de, ñahenduvina, vea, retorno. Este canto sentido que naciera por ti te ha de recordar del amor sin par que ayer te ofrecí. Ves a través del tiempo, yo nunca te olvidé y no has de negar que te supe amar cual nadie tal vez. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Quiero que con mis trovas me sepas comprender que aunque lejos fui, latente viví de nuestro querer. Y hoy que con mi retorno traigo anhelos y fe de saber, mujer, que aquel nuestro ayer en ti no murió. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. La expresiva canción Retorno, chamamé de la humanidad. Upéicha oĩ héra ko'ág̃a, Chamamé de la humanidad. Van para ustedes una recordación a mi hermana, a mi cuñado que están allá por Berazategui. Un abrazo. Y este acá estamos recibiendo un audio de allá, de la provincia de Buenos Aires. Vamos a, vamos a hacer escuchando, vamos a ver qué dice. Hola Chuchi, qué bueno que empezaste un nuevo programa. Te felicito, que sigas con el chamamé, con las polcas. Saludos. Ñanerendu hikuái. Mombyry ñanehendu hikuái ha entonces omomba'eguasu avei la ñane rembiapo hína Abel. Porque dentro de nuestro programa lo único que tenemos es el deseo de que esto vaya mejorando. Ñamejorarã. Tenemos que mejorar nuestro aprecio a nuestras canciones, a nuestra polca. Tenemos que mejorar el aprecio al chamamé. Tenemos que mejorar el aprecio a nuestras costumbres, ñane rembi'úpe, ñane ñemondépe. Umía ñamejorarã, ndaikatúi jaha ambue mombyrygua ou ombyaipa la ñande ñane mborayhu. Ñandéko jahayhu ñande ñanembeju hína. Mávapi la ndohayhúiva, mávapi la ndo'uséiva, la ñande vori vori, la ñande arroz kesu ha ñande tortilla. Ha la ñande mba'epu katu ndikatúingo, ñande arpa, ñande arpa pu rory, ñane acordeón pu, ñane mbaraka, ñane mbarakapu, ñande purahéi. Ha oĩ heta peteĩ maitei rory maymáva tapichakuéra oguerekóva péva pe pe emprendimiento de de capacidad para para musicalizar los versos. Porque ome'ẽ hikuái chupe la ojapóva verso uno ha la ojapóva la ojapóva la eh, la omoĩva chupe la música, upéva otro, upéva músico mante arã. Ko ary kóvape, Abel, oime che aguereko peteĩ ahai akue kuatiáre peteĩ ña amomba'eguasu hína ka'a ñotỹharakuérape. Ahekáta hína la mávapa la omoĩva chupe la omoĩva chupe la música, la ipuraheirã. Ha entonces upéva ñahendukáta hína ág̃a fiesta del de la hierba, el día de la hierba ág̃a el 11 de octubre. Entonces upéicha hína la ñande ñande proyecto. Pero iporã ñande ñahenduka jahávo polka ichamame. Un saludo, un saludo cordial a todos los amigos. Ha jaha katu hese ñaína. Ha'e ñaína kuri Carlos Miguel Jiménez ojapo va'ekue peteĩ purahéi ha ojapo Flor de Pilar omomorãmbaite maymáva kuñataĩkuéra opa tavagua. Hesa oĩ tesarái peteĩgui. Ha hesarái noĩri la upe pe ipurahéipe. Ha entonces ojapo chupe exclusivamente chupe g̃uarã ojapo. Ha ombohéra Ángel de la Sierra. Porque cordillerana, la cordillerana-gui oiko tesaráipe, pe Flor de Pilar purahéipe noĩri la, la cordillerana. Ha entonces Ojapo chupe g̃uarã la purahéi avei. Ha ombohéra Ángel de la Sierra. Ñahendumi. Es un ángel de la sierra, la mujer cordillerana, aunque viva entre las piedras, tiene blando el corazón, y su voz muy paraguaya es la música serrana, de sabor aprisionante que contagia al diapasón. Es espíritu encarnado de los cerros guaraníes, heroína laboriosa de belleza natural. Cual su pájaro campana habla, reza, llora y ríe, al cantar su melodía de misterio montana. Hija excelsa de mi patria, tan pequeña como grande, descendiente de guarania, residenta y caraí. Hoy sus águilas no envían ni al cóndor de los Andes, y en el monte ya es la santa de mi culto guaraní. Paraguaya de la sierra, tu pureza yo celebro, cual tu templo de esmeralda de imponente majestad. Orográfica doncella, virgen blanca de ojos negros, entre cumbres representa a la diosa libertad. Entre cumbres representa a la diosa libertad. Luis Alberto del Paraná, o imba'epu jaty guasu reheve opurahéi ñande Ángel de la Sierra. Carlos Miguel Jiménez rembiapokue péva ko ko jehai va'ekue kuatiáre aja nde. Ha omomba'eguasu hína a la mujer cordillerana, pe kuña kuña cordillera pegua, enterovépe g̃uarã, opa rupi, tuicha la cordillera, la departamento de la cordillera. Ha ñanemandu'a jahávo yma ymave guare ha ñahendukáta umi ohendusévape ha imandu'a va'ekue yma guarére. Tupañuelo, péicha héra peteĩ chamame avei, Tupañuelo. Ha péa avei ñanemomandu'a hína yma oiko va'ekuére. Ha upévare la ojehecha, oñehendu, oñehenduse voi ave, oĩ heta ojeruréva Tupañuelo. No, oiméarã música omoite ñande correntino-kuéra rembiapokue hína, ha'ekuéra voi ombopu. Ha ojeporekáta hese Abel Benítez-pe ñahendu. Recordando cosas pasadas, encontré guardado un pañuelo, compañero del desconsuelo, de lágrimas derramadas. Ese pañuelo que me diste estaba muy bien perfumado, deliciosamente bordado, que siempre conserva. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di. Porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. Hoy solo me quedan nostalgias de aquel cariño ambicionado y ese pañuelito bordado que siempre besé con ansias. Por eso es que lo he conservado eternamente en mi existencia, porque significa la esencia de lo que nunca murió. Si fuera aquel pañuelo a contar las alegrías de nuestro ayer, cual flores bellas fue aquel querer que no pudo ser, triste recordar. Tú me entregaste pleno tu amor y yo mi vida toda te di, porque es que tanto después sufrí, porque en él vertí gotas de dolor. La expresiva canción de El Chamamé que se llama Baña, Tu Pañuelo. Tu Pañuelo, péva peteĩ purahéi heta itereíngo oikuaáva. Ñande angirũnguéra, ñande mba'e mbopuharakuéra opurahéi ha mba'e apoharakuéra ojapo purahéi iporã porãva. Ha oguerohorývo itáva. Villarrica, che ciudad, upéva ojapo va'ekue peteĩ tapicha avei ohayhúva la itáva Villarrica-pe. Ha ojegueraha Apu'apu jerépe, que Millambái los Alfonsinos, el tesoro humano vivo jaguerekóva ñande ñane retã Paraguáipe, que Millambái. Ñandúiva. Ha che valle porãite Opaitévare jajái ñangareko. Rohechátantevaicha remimbipápe amo ñaimo'ãva ku mbyja. Ku nde cerro rovy'ũ ha nde barrio porãita oiméne hyakuãvu Villarrica che ciudad. Hetama ohasa ro'y Nde yvýgui asẽ hague Ha akóinte che rasy Che ahógui nderehe. Oiméne omesẽ oty Yma che rembiayhukue Ambuépema hory Naimandu'ái che rehe. Oimeva'erã katuete umi che rapekueta che mitãramo guare ore'ỹme oje'opa. Ha che ko amombyry vy'a'ỹ che myagata Hi'ag̃ui ahami jey Villarrica rohecha. Teléfono iky'apa he'i Abel ejúmina eraha emopotĩ che por favor porque japytáta teléfono'ỹre he'i ha limpia tu teléfono péa ko'ãgo oupa ko'ág̃a ñande ári che ha ñande jajopy'angue che ka'ay porã nde ka'ay ja'u ka'ay he'iva ñane mba'e teetéva che ñaime en el mes del terere el 26 de febrero hína día Nacional del Tereré. Péva patrimonio, patrimonio de la humanidad tama avei hína. Oñerreconoce patrimonio nacional del tereré ko ára ko'ápe, ko mes ko'ápe, el 26 ñaromandu'áta hína. Ha ndaikatúiete oĩngo jaheja tesaráipe ñane angirũ guasu Emiliano R. Fernández, siete notas musicales ha'e ohaiva'ekue kuatiáre Ha opyta ave ojeropurahéi ha oñehendu ha oñehenduse voi avei. Ñahendukami siete notas musicales, Abel. Donde te has ido viene mi vida, ídolo mío. Vamos pa ág̃a ime ipotýva nde rekove. Ijopanoso te busco hermano en mi desvarío. Ha tesaýpe ahypymíva nde tapére. Recuerdo grato queda grabado en mi memoria. Che korasõ avei ndoje'óiva ymaguare. Cuando tú sola fuiste mi dicha, mi fe, mi gloria, nde pukavýpe mi rejohéiva, rejoheimíva. hag̃ua che rekove. Mi angustiada vida enferma busca su ocaso, ne pore'ỹme ko che amanóta ko'ẽramoite. Eduardo Agudo de ausencia proya pedazo, che korasõmente che kutúva reho guive. Papá el destino ko mano impía me ha truncado, ku nendivénte ahasava'ekue mi vy'a mayma. No muy remoto cuando vivías junto a mi lado, ñeimo'ã'ỹre oimévo ára, oimévo ára reho hag̃ua. Sol de mi cielo, luz de mi vida, lejana amada, eju jeýna, eju jeýnte ani amano. Ven que te aguardo en esa choza tan desolada, che anga che pópe añesũháme roha'arõ. Late mi pecho con vehemencia, con loca ansia, che jyva ári hi'ãgui chéve reime jey. Se enmudece mi larga vista por la distancia, y che ñe'ẽme ndaikatuvéiva, ndaikatuvéiva rohupyty. Si tú supieras de mi nostalgia, ídolo mío, katueteíma nemyangekói ne techaga'u. Aunque ya vives en el dominio de todo el río, vy'a hatãgui reho reity, reho reity ko che mborayhu. Aunque ya vives en el dominio de todo el río, vy'a hatãgui reho reity, reho reity ko che mborayhu. Péva ha'e siete notas musicales, péicha héra péva ko purahéi ñanemba'e ko'ã la Paraguái ruguy hína. Ha aréma oho ñandereja hague Emiliano R. Fernández ha siempre oĩ oĩ mandu'ápe ha ojehecharamo oñehenduse la oikuaáva guive. Mitãrusukuérante ndaha'éi la outapa porque ndoikuaái pues. Ha nde rehendu arã la reikuaa hag̃ua. Ajeruréta nde peteĩ jopói Abel, jaheka hag̃ua peteĩ va a cambiar el tiempo he'i. Péa Julio Cáceres hína peteĩ chamamecero o añahendumíta la ha'e ojapóva ha la opurahéi. Peteĩ chamame va a cambiar el tiempo. Upéicha ha ko'ág̃a oñekambiáma voi la tiempo. Ha Julio Cáceres héra, lo de yma guare, lo de yma guare héra la ijaty, la iconjunto. Julio Cáceres, péa mba'e valleguáigo hína ha'e hekami, nde ndémante reikuaáta hína la mba'e valleguápa ha'e. Ha este ha'e ojapo peteĩ purahéi ha ombohéra Va a cambiar el tiempo. Eh? Avión del alma oĩ ahí. Ha, ha, upéva ikatu ahí ñahendu, avión del alma. Mba'e valleguáiko ha'ekuéra hína? Eh? Ñahendu, avión del alma héra. Escucharon a los suirirí. Si habló la ranita y el charque gotea, seguro que el tiempo se está por venir. Va a cambiar el tiempo, nos dijo la abuela, porque han florecido los tupichatá. Va a cambiar, no ven que las hormigas vuelan y el viento está dulce de niño Yupá. Va a cambiar el norte, está sacando agua y ya van 3 días que soplando está. Cielo de ovejitas después de un sol de agua, cuando entre la luna el tiempo se vendrá. Ese era el lenguaje sabio de la abuela que se hizo en la escuela de un pueblo arandú. Va a cambiar, es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar, es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar el tiempo. Me acuerdo, decía la abuela, esa tarde que mamá lloró preparando el bolso, puesto que partía rumbo a Buenos Aires, mi hermano mayor. Aquí está su ropa y aquí está su avío. Le hice una gallina, matambre y chipá. Van unas naranjas y unos pastelitos. Y aunque el viaje es largo, pienso ha de alcanzar. No olvide su abrigo que es de lana cruda y lleve el ponchillo que usó su papá. Y entonces la abuela, como quien ayuda, tragándose un llanto, volvió a sentenciar. Vaya con cuidado, sea manso y prudente, que Dios y la Virgen le han de acompañar. Para los peligros sepa ser creyente, Santa Catalina no le va a fallar. Y en los temporales de la vida tenga presente a su madre que lo supo alzar cuando usted era chico contra la tormenta, venciendo al mal tiempo con solo rezar. Sepa que en su alma lleva usted otro avío, que es como una herencia de amor familiar. Se lo dio su gente, su pago querido, y en su sangre joven se ha de retornar. Le hablo de esas ganas de brindarse a todos, del corazón grande, valiente y capaz de jugarse entero y encontrar el modo de salir a flote en la adversidad. Le hablo de esa mano tendida y abierta, con el gesto antiguo de la caridad, mano de chamigo que se da sin vuelta, del que abre la puerta y ofrece su pan. Avío del alma, hecho de franqueza, sencillez, respeto, hombría y lealtad. Ya ve, siendo pobre lleva una riqueza. Recuerde, se aumenta compartiéndola. Y oiga bien, un día, cuando cambie el tiempo, si este avío le dura dentro de su ser, usted o sus hijos, o acaso sus nietos, por Dios y la patria tendrán que volver. Sepa que yo al irme a la tierra sin males, dejaré mis huesos y mi corazón abonando el suelo del que hoy usted sale y para el que quise siempre lo mejor. Ese era el lenguaje sabio de la abuela que se hizo en la escuela de un pueblo arandú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Expresivo, expresivo tema de Julio Cáceres, uno de los glosistas famosos de Corrientes, que ha escrito estas glosas y lo han puesto a ritmo de chamamé. Se llama Avío del Alma. Y es un relato de lo que ocurre allá en la frontera, allá de, nuestro, de nuestros hermanos que fueron así mismo, fueron a Buenos Aires a buscar una vida mejor. Y la recomendación de la abuela eh, cocinando eh, una gallina, matambre y chipá para la bio. Pero amén de eso, le recomendó, le dio el avío del alma, que sea manso y prudente. Allá entre, entre extraños, sea siempre prudente. Y en la adversidad, sepa ser creyente. Santa Catalina no le va a fallar, dice. La Santa Catalina es la protectora de los varones. Esta cultura guaranítica es de, de Corrientes, que lo mantienen así como nosotros mantenemos el idioma guaraní. Entonces somos países, eh, somos grupos humanos similares, casi hermanados, y por la cultura sí somos hermanados. Vamos a escuchar otro, eh, El Mercedeño, así también se titula este chamamé de Julio Cáceres, porque esta, estas canciones nosotros hacemos escuchar para que valoricemos, valoricemos nuestra cultura, valoricemos los nuestros. Después vamos a seguir escuchando más porque eh, Julio Cáceres. Julio Cáceres canta El Mercedeño. Estamos, estamos disfrutando de esta programación de los sábados. Son las 10 y 32 minutos. Estamos. Algo roñepyrũ jey ko tembiapo jahecha mba'etekópa ñahenduka ko lo mitã nañanerenduvéikuri hína. Entonces ivacación pa voi ko'ág̃a ñañepyrũ jeýta ja ou jeýtama Semana Santa jaúma voi la piro'ysã jajatapy hag̃ua tatakua ha jaháta hese ani ñandepy'aro avavéndi ha jajekupyty tembiaporã heta ha ha'e hína ko'ág̃a ambusúpe rohóta lunes, lunes jarohótama ka'atýre. Sí. Señor. General Pinedo, General Pinedo, querido Chaco. Por primera vez estamos llegando a compartir con ustedes en este predio de nuestro querido gaucho Antonio Gil y le decimos contentos de llegar. Ya ahí va. Eh, Peango, Gauchito Gil es una, es una, es una cultura popular que lo eh, creen este, con milagro a este eh, difunto y que lo quieren convertir en santo, a Gauchito Gil, en, en, en Mercedes, en la provincia. El mercedeño, ah, bueno, otros Añambopúna ñane te polka entonces. Che mbotavy raka'e ikemillamba'e. Péa rekui che rekoha la nde purahéi ha che mbotavy raka'e. Ñahenduvína péa pe purahéi. Kemillamba'e es el patrimonio humano, tesoro humano vivo. Péa. Adiós amada mujer, sagrada luz de mi vida. Ayer fuiste mi alegría, ha Adiós mi dicha de ayer, adiós amor sacrosanto. Con mares de amargo llanto, ella te Es fruto de tu inconstancia, este dolor incesante. Que tu mariposa errante, reje ya cereje. Andere seré bebé, buscando ya otro amante. En otro lare distante, de Maricobe. ha Rubén Alcaraz Ha péva napendegustáirõ javaraha jeýta. Adiós te vuelvo a decir, adiós será para siempre. Ku ymaguare cheitente japyta jeýma ñande. Bendeciré tu querer, deseándote buena suerte. Ani ñembyasy kupépe, voiete reñemboyke. Y cuando fue tu querer, nido de mi sufrimiento. Ha che aikomi contento arovia umi ne ñe'ẽ. Engaño fue tu promesa, engaño tu juramento. Rembohasávo el tiempo, chembotavy raka'e. Rembohasávo el tiempo, chembotavy raka'e. Rembohasávo el tiempo, chembotavy raka'e. Ha ko'ã oikónte va'e voi, Abel. Emoĩ ñande hapykueretépente voi, ko'ãva oikónte va'erã voi. Ha peichapánte voiko jaha hína. Ikatuháicha jahárã la tembiapo jaguerekórõkena jajapo hendaichaite. Hendaichaite ani ñañemboletraose ha jajapo vai vai. Upéicha rupi heta tembiapo ndojejapokasevéi, porque ojejapo vai vaínte. Jajapo porã, la tembiapo rejapóta rejapo porã va'erã. Kóva oikónte va'erã voi. Mba'éicha g̃uarã ipose ko mundo porã pe ári. Porque aipo añekebrantágui ne'ĩra vai asufri. Péina ko'ág̃a voi vaichánte ku ndavy'áita. Che ajagarránte con calma si ã oikónte va'erã voi. Si ãva oikónte va'erã voi. Avy'ávante ko che, che py'aguapy haguére. Upévagui ko yvapére tranquilamente avivi. Nde ko'ág̃a rejei cuento kuére hesepýgui. Che ha'énte py'aguapýgui ko'ã oikónte va'erã voi. Ko'ã oikónte va'erã voi. Opa mba'énte voi entero ñatanteánte. A veces ñasẽ porãne, a veces ñasẽ vai. Che upévare ni rei nambyasy ko ojehúva. Jepe ropuro haikúva si'ã oikónte va'erã voi. Si'ã oikónte va'erã voi. Ha upéicha jaha ñaína, ko'ã oikónte va'erã voi. Nde suertevénte ko chehegui, he'i ambue. Hapykueretépente ahí, Abel, ñamoĩta. Isuertevénte, hapéako ja la isuertevéako isuerte. Ajépa? La suerte ñaroko'ẽnte upána ja onaséi he'i voi niko. Nde suertevénte ko chehegui, he'i. Pe, ha upéva he'i ñane angirũ. Entonces, ñahendu ñaína ñane. añónte añekonsola. Ndegui katu ajepokuaa si avaikónte va'erã voi. Oñembojárama nderehe. Ndachepochyiko che nendive nde suerte ko chehegui. Ndachepochyiko che nendive nde suerte ko chehegui. Aiko jeýtamante aheka ahayhumívape amoñe'ẽ. Che rayhumíva ajuhu peve ndojepe'áiramo chehegui. Tape ajuhúvante tasegi ha tahekánte otro yvoty. Márãpa aikóta ñembopochy nde suerte ko chehegui. Márãpa aikóta ñembopochy nde suerte ko chehegui. Añepyrũta aiko jey aikuave'ẽ ko che mborayhu. Ko'ẽrõitéma ikatu ajuhu chéichante oikóva ha'eñomi. Che pysaráivarã ndehegui si jahecháma nachembyasy. Ha che upevére nachepochýi nde suerte ko chehegui. Ha che upevére nachepochýi nde suerte ko chehegui. Ha péva oikóva voínte, la isuertevévango isuerteve ha ko'ã oikónte si nde suerteve ningo chehegui errekonosénte arãngo. Ha mba'e jaguereko la ñande purahéipe hína héra El Sancomeño, peteĩ famoso, famoso dúo purahéi juyvýpe, Verón Palacios. Simón, Simón de Jesús Palacios ha Catalino Verón opurahéi hikuái. El Sancomeño. Ñahendumi. Un hombre formal, acata cabal, también servicial y sin interés. Yo primo, dímelo sinceridad, amigo. Señores, yo soy el sancosteño. Me llaman así porque soy de allá, del Pago Cora, donde yo nací, muy cerca de la Virgencita de Itati. ¡Bravo, Casanteri de Villángela! Me gusta cantar, me gusta bailar, para todos se da mi hermana. Y en un chamamé, no le yo sé, si una dama me acompaña. ¡Qué cadencia! ¡Qué cadencia! Felicitamos a todos los bailarines. Dejando las vainas de ahí, ahí está. Movete, movete. Bailá, bailá. Señores, yo soy el sancosteño, un hombre formal, acata cabal, también servicial y sin interés, ofrezco mi mano sincera de amigo. Señores, yo soy el sancosteño, me llaman así porque soy de allá, del Cabo Cora, donde yo nací, muy cerca de la Virgencita de Cati. Me gusta cantar, me gusta bailar, para todos se van de manga. Y en un chamamé, volarme yo sé, si una dama me. España. ¡Vea! Tiempo de aplausos, señoras y señores. Tiempo de aplausos. Espectacular. Muchas gracias. Péva pe purahéi ojejapo peteĩ táva hérava San Cosme, San Cosme, provincia de Corrientes-pe. Ha avei ápe ñande táva San Cosme oĩ departamento Itapúa, Misiones. San Cosme es una peteĩ táva de los jesuitas. Jesuita ou va'ekue amoite España-gui ha oiko omoarandu hag̃ua tapichakuérape ha ojapo pe fundación de pueblos. Upéicha oĩ ofunda va'ekue Corrientes, Concepción, provincia de Corrientes-pe, San Ignacio Guasu, San Cosme y Damián oĩva Itapúape, umíva. Ha heta tavave hína umíva los jesuitas rembiapokue. Ha oĩ oñemomba'eguasúva ñane rembiapo, tembiapo ápe ñande tavagua, ñane retãgua pe he'i hikuái mensu. Ha amoite tetã Argentina rembe'ýre ápe ñande río Paraná rembe'yetérente ombohéra hikuái tarefero, tareferos de mi región, omomba'eguasu hikuái omba'apóva. Ko'ág̃a justamente añemongeta hína ambosu ndive ha'e ajapóta chugui tarefero, omba'apo va'erã ka'áre. Ha péa ko ñande rembiapógui ndikatúi, ndikatúi ñande resarái porque jakai'u mante va'erã niko, jaterere mante va'erã niko. Ha la ka'a ndaja, la ka'a rogue la péicha pohã ro'ysãicha ndaikatúi ja'u, upéva ojejapo va'erã, oñembojy va'erã, oñemokã va'erã. Tarefero de mi región. Las hermanas Vera o Úbeda, Úbeda, más vea. Yo sé que a veces Úbeda Chávez. quisieras revelarte a ese destino que te aporrea de lo lindo sin ofrecerte una tregua. Pero ahí estás en mi tierra como algo más del paisaje. Se te ve por todas partes como el Caraguatá y la Aruera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay. Lindo de más, la esperanza verde que la tijera pone a tus pies es reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión en algún galpón. Y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis río. Tareferos de mis pagos, orgullo de mi región. Péa oñemantene ñande ápe ndikatúi jaguereko hína upévape ne'ĩra gueteri jahupyty, pero jahupyty va'erã. Jaguereko va'erã la ñande especialista de, de, de poda, poda de hierba. Upéva pe ka'a oikytĩa peteĩ especialista va'erã. Ha maitei rory maymáva ohayhúva ka'ápe ha oñotỹva ha oñangarekóva. Peẽ ha'e ningo ore ave Abel rokai'u roína ka'a porã che angirũ. Ñande jajapo avei péa ko tembiapo. Ñahi'ãitégui og̃uahẽ pende pende rendápe, pende rogaguýpe. Paloma Blanca, péicha héra peteĩ ñande purahéi ñane mba'e ha ymaite ndaipóri oikuaa'ỹva pues, Paloma. Es una música de los grandes festivales, toiko oikohápe festival Corrientes, Posada-pe, Chaco-pe, Ka'asapápe, opárupi, Paloma Blanca es el tema de, de, de propio de un festival. Ñandumi. Amanóta de quebranto guyrami jaulapeguáicha, porque ndarekói consuelo mi linda paloma blanca. Amanóta de quebranto guyrami jaulapeguáicha, porque ndarekói consuelo mi linda paloma blanca. Ajumírõ ndorotopái aperdetéma la esperanza, Anguasy voi roayhu hague, ingrata paloma blanca. Ajumírõ ndorotopái aperdetéma la esperanza, Anguasy voi roayhu hague, ingrata paloma blanca. Mi amor tan decidido agoniza sin esperanza. Che jukáta tu inconstancia, mi linda paloma blanca. Mi amor tan decidido agoniza sin esperanza. Che jukáta tu inconstancia, mi linda paloma blanca. Ajumírõ ndorotopái aperdetéma la esperanza. Anguasy voi roayhu hague, ingrata paloma blanca. Ajumírõ ndorotopái aperdetéma la esperanza. Anguasy voi roayhu hague, ingrata paloma blanca. Ingrata paloma blanca, mi estrella perdida, he'i ahí los hermanos Barrios. Sí, mba'éiko héra Martiniano Barrios, rembiapokue péva ko chamame. Ha opurahéi asy ha'ekuéra voi, los hermanos Barrios, mi estrella perdida. Ko'ág̃a oñehendumimiete cumpleañosha rupi, ñahendumípe. ¿Quién te abrazará por las noches? ¿Quién te dará el amor que ayer te di? ¿Quién besará tu dulce boca? ¿Quién será hoy dueño de ti? ¿Quién oirá tus palabras? Estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños te sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. Los hermanos Barrios son autores e intérpretes de este tema, Mi estrella perdida, un chamamé de primerísima, de primerísimo nivel, che, porã la ichamé, oñehenduse, oñehendu voi katu. Ñande Abel, ñakumplíma ko ára kóva pegua ñane rembiapo. Ha oime rire, oime rire ñarog̃uahẽ, og̃uahẽ hendapekuéra, oipota peguereko py'aguapy ha ñañeha'ã jajokupyty, ñamba'apo ikatuháicha jahayhu ñane purahéi ha ñane mba'eteete ñande reko. A mi Virgen querida, a mi Virgen querida ha ñamomaiteíta chupe avei, pya'e oikétama avei mba'e hembiapópe hína. A mi Virgen querida, héra péa ko purahéi ñane mba'eteetéa. Ág̃a oúva sábado ñaime jeýta jekupytýpe ha ñahendu jeýta ñande purahéi. A mi Virgen querida. Ipuentepáma ko'ã mba'y ári ohasáma mba'yrukuéra oveve. Virgen querida ne rovetãme ko che ajamíta purahéi Epay querida ehendumi ko che sufrimiento nailajavéi Epu'ãna mi negrita eipe'a pe ne rokẽ Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante Epu'ãna mi negrita eipe'a pe ne rokẽ Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Son las 11 en punto. Buenos días y buenos días a toda la ciudadanía. Yo soy el doctor Martín Guzmán, director del Hospital Distrital de Curuguaty. Hemos concluido hoy una reunión muy satisfactoria y estamos invitando a la ciudadanía en general para el viernes 24 de febrero a la gran minga a realizar en, nuestro querido, en nuestra querida ciudad de Curuguaty. La minga obedece a la epidemia y a la alerta amarilla que ha emitido el Ministerio de Salud Pública por los casos de dengue, chikungunya y hasta de zika. Estamos abiertos, ¿verdad? Y a toda la ciudadanía que quiera colaborar ese día en participar en esta gran minga sería muy importante. Todos somos compueblanos, compatriotas y esta enfermedad está aquejando a nuestras criaturas, a las mujeres embarazadas, a los pacientes de edad mayor y necesitamos el apoyo de todos, todos juntos contra el dengue. El Hospital Distrital de Curuguaty, un hospital pequeño, pero está abierto a recibir y para paliar esta crisis que tenemos de epidemiología y de epidemia de dengue que tenemos ahora. Todos contra el dengue, la prensa, el hospital, las Fuerzas Armadas, la Intendencia, los bomberos voluntarios, los ministerios y la, y los ministerios y la, la ciudadanía en general. Todo contra el dengue. Por nosotros, por ustedes, por nuestra familia, por nuestra ciudad. Gracias.